Xws li lub sij hawm no kuv yuav coj peb mus cog pob kws nyob rau saum peb dis. Ok, ces ntawm no yog ib niam txoj niam kev mus rau pob pem toj siab. Ces ntawm no kuv yuav cog ib niam cov pob kws nyob rau ntawm no rau cov laus, cov neeg laus lawv zov ntawm thaj chaw no. Ces kuv yuav cog ob peb niam txoj tsob pob kws uas fab fab tas zog nyob rau ntawm no thiab. Muaj li muaj nroj xwb. Li no kiag xwb, kuv cog ob peb niam tsob kom nws khwj zog li no xwb ces yuav li no lawm xwb. Ok, kiag xwb ntag na. Lub sij hawm no ces kuv xav tias ntshe ua li no mas ntshe tej zaum tsis khwv thiab. Kuv yuav ua ruaj me me ntsis li no rau. Loj zog li no. Xya yim tus li no rau xwb. Cog li no rau xwb, ok. Li no rau xwb ces yuav li no lawm mas. Li no ntag no na. Ok, kiag lawm ntag na. Ces lub sij hawm ntsia no rau pem tej toj roob no mas, o, kho siab zim xwb ntag no na. Li no kiag lawm xwb no ces ua lub niam vaj tsev rau cov laus nyob ces ua lub niam tsev zov tsev teb zoo no xwb no na, ua raws dab neeg xwb. Coj ib co niam coj los cog rau nram nraum no thiab. Nram no muaj ob peb niam tsob pob kws thiab, kom nws tsawg tsawg zog thiab, txhob ntau ntau thiab, cog tau ntau ntau tsis zoo saib. Cog rau pob pov hauv qab qhov ntuj. Li no kiag xwb ces cia lam yuav li no xwb mas. Lam yuav li no xwb ces cia li nkas rau no ntsia seb zoo zoo cas xwb na. Li no xwb ntag. Qhib qhov rooj nkag rau hauv tsev, tawm rau nraum yog zoov ces pais lawm. Ua ntshab tsis ntshab, ntxhab tsis ntxhab li ntag na. Nce tsis nce toj li xwb ntag na. Nqis li nqis tau mus rau pog nram hauv ntag. Ces sij hawm yuav mus rau pog tim zos. Zoo li ntawm no nroj pov kev tas lawm xwb ces yuav mus tua nroj thiab no na. Yuav mus tua nroj. Cov no yog pob kws, nroj ib yog nyob, yuav mus nrhiav nroj nroj na. Maj mam nrhiav xwb cov no na. Tsis dag li thiab. Cov no tsis yog thiab. Cov no tsis yog thiab. Tsis yog thiab, yog cov no na. Nrhiav nroj na. Tam sim no yuav muab nroj uas txiav mus, kom nws txhob pov kev li no rau ntawm no. Tsis muab txiav kom nws txhob los pov kev ntawm tej kev no thiab. Txiav sab pem qaum kev rau sab nram qab kev huv tib si, txhob los pov kev li no. Cov tib neeg khiav los cov tib neeg txhob dawm ko taw thiab. Ok, ntsia no rau puag tim tej no ntsia seb puas yuav tseev tshuav thiab. Tseem tshuav ces tseev txiav. Ok, txiav tas li no xwb ces yuav li no xwb mas. Ntsia ntawm tej no zoo li tej tsob niag pob kws los rau pem hauv kev lawm thiab. Los rau pem hauv kev mas rov mus txiav dua thiab. Txiav tsob niag pob kws no thiab, txiav li no rau xwb ces ok kiag xwb ntag. Tam sim no ces tiav lawm ntag. Tiav li no ces mus saib seb yawg ntawd nyob rau thaum twg thiab. Ok, tam sim no tau ib lub niam, tau tau lub teb chaws, tau lub niam teb chaws yuav tiav lawm ntag na. Xyoo no tau lub niam teb chaws uas yuav tiav lawm ntag. Muaj nqis hav, muaj nce roob nqis hav li ntag na. Nej ntsia nce roob nqis hav li xwb ntag. Li no ntag. Muaj nce nce toj rau pem os, nej ntsia nce toj na. Tsis yog tias yuav tiaj tiaj na. Li no mas thiaj raws Hmoob li na. Nej ua ces nej ua tias ua kom nws tiaj tiaj xwb mas tsis raws li Hmoob li na, ces tsis tshua haib. Zoo no ces ua ke xwb ntag na.